Үтүө күнүнэн бүгүн бүтүн аан дойду үрдүнэн Белая трость диэн ааттаан анабыл күн буолар. Бу күн харахтарынан көрбөт дьоннорго ананар. Кинилэргэ бу күҥҥэ, бу акцияҕа сөп түбэһиннэрэн араас хабааннаах кинилэр күннээҕи олохторун интэриэһинэй оҥорорго, туһалаах оҥорорго үлэлэр тэриллэллэр. Ол курдук сүрүн үлэни көрбөттөр уопсастыбалара, социальнай үлэһиттэр уонна бу чуолаан Үөһээ Бүлүүгэ улуустааҕы кииннэммит библиотека иһинэн араас хабааннаах күрэхтэһиилэр даҕаны, кинилэргэ аналлаах спектакльлар даҕаны уонна бу аудио материаллары бэлэмнээн кинилэр бу олохтон хаалбакка тэҥҥэ барытын истэ, билэ олороллоругар сөптөөх үлэлэр тэриллэллэр. Ону таһынан бу күннээҕи биһиги олохпутугар, аттыбытыгар олорор, ол иһигэр айар, тутар, тэҥҥэ биһигини кытта баар дьоммутугар хас биирдии киһиттэн кини чугас дьонуттан саҕалаан болҕомто баар буолуохтаах дьаһаныыбын. Онон бу күндү дьоммутугар бүгүҥҥү күнүнэн сиэттэрэн уонна күнүн аайы даҕаны сөптөөх болҕомто кинилэр олохторун чэпчэтэргэ үлэ-хамнас тэриллэригэр кыттыһыҥ диэн этэбин. Үтүө күннэн Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторо оннуттан бу бүгүҥҥү күн буоллаҕына хараҥанан мөлтөх дьоммутугар ананар. Бу күн буоллаҕына биһи болҕомтобутун биэриэхтээхпит оннуттан төһө кыалларынан өйүү сатыахтаахпыт. Отон биһи управление буоллаҕына хараҕынан мөлтөхтүк көрөр дьоммутугар араас тифлосредстволары биэрэбит. Ону болоттон МСЯК комиссията быһаардаҕына, онон боллаҕына үлэлэһэбит. Онотон этиэхпитин наада бу акцияҕа бары тэрилтэлэр бары кыттыһаллар. Оното билиэн болаан ити туох библиотекалар наһаа үчүгэй олоҥхону көрдөрөөрү сылдьаллар тифлоспектакль тифлоспектакль диэн. Онон була бу олоҥхо Кирилл Никонович олоҥхотуттан хабытта берген икки чааһын көрдөрүөхтээхтэр. Бу күн бу бүгүн буоллаҕына туох конкурстар буолбут буолуохтаахтар. Онон була биһи дьон тэргэбит отой туохтан даҕаны тэппиккэ дылы туллубакка араас мероприятияларга барыта кытталлар. Ото бу пандемиянан хибээстээн мероприятие барыта онлайн буолар. Ону онон буоллаҕына бу үлэҕэ оттон хаамай тэрийэн олорор Айына Николаевна Заболоцкая бу общество биһиэхэ Үөһээ Бүлүүгэ председатель. Онуттан республика үрдүнэн кинилэр кыһалҕаларын быһаара олорор Ишниязов Ибрагим Михайлович. Онон бу акция хаҕаламмытынан дьоммутун хэргэбитин бу социальнай көмүскэл управлениетын аатыттан итиитии истинникэҕэ дэлибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, дьоҥҥут хэргэҕэ тэтэҥҥэ буоллуннар, дьоллоох буолун, барыта этэҥҥэ буоллун. Үтүө күнүнэн дьэ бүгүҥҥэттэн саҕалаан алтынньы 15-иһиттэн сэтинньи 13 күннэригэр дылы Үрүҥ торуска акция бу саҕаланна. Онон сибээстэн биһиги Ольга Дмитриевна Федорова аатынан улуустааҕы киин модельнай библиотека элбэх үгүс элбэх тэрээһиннэри дьэ ыытан эрэбит. Ол курдук биһиги көрбөт уонна мөлтөхтүк көрөр дьоммутун көҕүлээн кинилэри дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарар сыалтан конкурстары ыыталыыбыт, араас тифлоспектакльлары оҥорор былааннаахпыт, тифлоспектакльлары оҥоробут. Ол курдук бу өбүгэм үйэлээх маллара диэн биир күрэх уонна хоһооммун Иэйиибин хоһооммор эттэрбин диэн күрэх бу күннэргэ баран дьэ Инстаграм уонна Ватсап группаларга тарҕаныаҕа. Бу күрэх түмүгүн 22 сыһылаҕа биһиги бу олоҥхо ыһыаҕынан сибээстээн Кирилл Николаевич Никифоров Хабытта бэргэн олоҥхотун аны иккис чааһын кинилэргэ тифлоспектакль быһыытынан таһаара сылдьыбыт. Ол күн кинилэр бу күрэх түмүгүн үөрүүгэ-көтүүгэ ылыахтара. Биһиги улуустаах киин библиотека ааҕааччылары кытта көрбөттөрбүтүн кытта үлэлииргэ туспа хаалалаахпыт. Ол курдук бу саалаҕа араас техническай оборудование барыта толору диэххэ сөп. Ол курдук Полный компьютерный техникалаахпыт, улаатыннарар увеличитель топаз эмиэ аппаратуралаахпыт. Тифлоплеерынан истэллэр кинигини, аудио кинигэлэр истэллэр. Уонна онтон даҕаны атын Холобура, бу досугунан, досуг диэн республикатааҕы көрбөттөр библиотекаларыттан биһиги уус-ураннык ааҕыы кинигэлэрин ыламмыт көрбөттөрбүтүгэр сырдык ыллыктар диэн WhatsApp группабытыгар күн аайы уоннуу, 15 кинигэни кинилэр уус-уран кинигэ кэпсээннэрэ сахалыы истэ олороллор. Аны туран бу Үрүҥ торуоска диэн холобура тутуох тоҕо маннык ааттанар диир буоллахха ханна хас биирдии көрбөт киһиэхэ бу кини сатаан сылдьарыгар хаамай чугас мала белая трость үрүҥ торуоска буолар. Бу үрүҥ торуоска аата тоҕо үрүҥүй диэн этэр буоллахха, аан маҥнай бу 19 үйэ саҕана көрбөт дьоннор уусаа сыдьааһыннара, дьоҥҥо-сэргэ алтыһыылара олох ыараханнык кинилэргэ бэриллэр этэ. Ол курдук улаханнык эрэйдэнэннэр, эрэйдэнэр этилэр. Ол курдук бу атын дойдуларга бэйэлэрэ туспа бэлиэ туталлар этэ, араҕас флажоктаах да буолаллар этэ. Эбэтэр өссө тас дойдулар, атын дойдуларга араҕас бэлиэҕэ туох хара үс точкалаах знак туруорунаннар илиилэригэр баанан сылдьаллар этэ. Онтон бу кэлин сүүрбэһис сүүс саҥатыгар 1925 сыллаахха Джеймс Гик диэн киһи, фотограф, англичанин, улахан хараҕын улаханнык эчэтэн баран көрбөт буолан баран торуосканан сылдьан улаханнык эрэйдэнэрин билэн баран ылла даҕаны кини бу торуоскатын маҕан красканан краскалаан көспүтэ. Бу бэлиэни ордук дьоннор, дьон-сэргэ бэлиэтии көрөннөр бу оннук өйдөбүл бу хаалан хаалта. Ону араас дойдулар бары бэйэлэригэр ылыммыттара. Биһиэхэ Россияҕа кэлин кэлбитэ. Ол онтон ыла бу Үрүҥ торуоска акция саҕаланан барда. Үрүҥ торуосканан билиэтэн бу биһиги холобура библиотекаҕа хас хас сылын аайы бу күннэргэ тэрээһиннэри ыытабыт. Элбэх тифлоспектакльлар тутулар кинилэргэ аналлаах. Бу тифлоспектакльбытын үрдээҕин сэҥээрэн республикаҕа кытта ыҥыраннары көрдөттөрбүттэрэ. Онон дьэ кинилэри бу Үрүҥ торуоска акция бырааһынньык буолбатах. Бу акция кинилэри болҕомтоҕо кинилэри дьон тэҥэ тэҥҥэ бэйэҕин кытта тэҥнээн көрөргөр диэн болҕомтоҕо ылааһын бэлиэ тэрээһин буолар. Онон тон бары болҕомтолоох буолуохайыҥ, дьоммутугар, көрбөт дьоммутугар эмиэ кинилэр бэйэлэрин ис туруктарыгар киирэн да ылыахха, ылан оннук убаастаан кинилэргэ көмөлөһөн бу дьоммутун болҕомтоҕо ылыахайыҥ диэн биһиги Устакин библиотека эмиэ ыҥырар.